Eh, Mame, Apa? Abang mau jalan dulu ya. Jalan kemana? Ngambil gaji bulan ini nih. Alasan mulu lu. Nih gue di kemana gak dimpanin sama lu, ngasih duit enggak apa enggak lu? Gila, jangan ngomel bae tuh nih, kudu percaya tuh. Ah, bohong mulu lu. Lu Udah tuh, jangan ngomel bae. Hasil Udah, lu pokoknya. ada no, pendaringan kosong, lu cariin isinya. Gila, udah tenang bae, ngerti, jangan ngomel mulu. Udah. Jangan Ya. lama lu, kagak gua kasih apa Belanda botol rasa lu. Emang udah kering? Oh, udah dari kemarin lu aja kagak nyaba-nyaba lu. Iya tah, punya apa? Dan selalu lah, awas lu lama ya. Punya laki harus menggah banget. Katanya doang begawe, duit mau gablek. Gua udah dikasih peser-peser acan. Dek. Nih, gue bawakan empan buat lo. Hah. Kalau gue pikir-pikir, nih hidup lambat lakunya. Beda sama laki lain yang udah pada punya bini. Pegel ada yang mijitin. Perut lapar ada yang masakan. Kalau gue masih bini juga. Kalau ibarat kata ini perabotan gue udah bekarat ini. Pengen mat gue cebloken. Nyeblokan kemana tuh kalau begini? Hah? Ah. Gue kesana dulu ah. Aduh, ini gimana sih? Sepi amat ini ya, kagak ada pelanggan pisan. Mana ada barang baru lagi masih Grace, aduh. Oh iya udah ah. Hari kambing mulu yang ngumpanin. Lama-lama usah kawin sama kambing nih. Lah. Hah? Apaan ini? Pijet plus plus. Khusus laki-laki kurang perhatian. Ini mah cocok sama gua. Ai. Lokasi 15 meter dari sini. Dari titik koordinat nih, di sini berarti 15 meter di mana ya? Wah, di sono kali no. Gua asah si Jagor. Kesamperin sama dia. Ini sih ngomel mulu. Pusing pala gua. Mentekan botak juga begini nih. Hah, bagian. Nanti gua hari ini pengen senang. Pokoknya berapa juga gua bayar gua ngejit. Yang penting ada plus-plus, gua puas. Nah, kayaknya tempatnya sini kayak ini. Lokasinya. Wah, agak agak. Non, Iya bang. abang udah sini. Tempat pemijitan. Plus-plus. Ih bener bang, ada barang baru. Jam berapa, Non? Bener bang. Baru datang pisan masih Grace. Udah tuh. Jangan banyak basa-basi, abang udah nggak tahan nih. Ya, tuh masuk ayo lah. Betul, habis narik ongko ini awak. Aduh, pada mereka kurang. Pantesan, itu badan. Ya masuk. Ya bang, yuk masuk yuk. Kan gua dikunciin ini. Puas-puasin aja be dulu bang. Ntar gue bukain kalau udah kelar ya. Waduh. Yes, aduh, dapat penglaris atuh. Lumayan. Mana tukang pijitnya? Sepi amat tuh. Ah, gua tiduran dulu ah. Ah, gua perekin dulu ah. Ntar juga datang masih dah. Aduh, aduh gelap gua. Ah. Buset, siapa lo? Katanya abang biji. Oh, orang orang apa? Pas bang, ayo ah. Lu orang apa tambah? Orang apa? Orang apa? Pokoknya kalau udah masuk, nggak bisa keluar lo. Orang apa? Nggak bisa keluar. Ayo. Non, gua orang mau begitu. Oh, oh mau kesehatan lo. Udah, Gimana puas ya? gua sama yang puas. Bukan wadon sama tutup jamban kasih sama gua. Ah, Bang, tar dulu bang. Belum kelar bang. Bang. Aduh, gimana nih pelanggan gua kabur lagi ha? Mana belum bayar. Kali dapat lagi lah pelanggan yang baru. Aduh, malah belum bayar gimana ya? Orang percaya bener itu. Bini sama laki. Ampun gua mah. Apaan ini? Pijit plus plus khusus laki-laki kurang perhatian. Boleh juga nih. Ah, ke sana ah. 15 meter. Sana. Nyoba. Sial. Ditipu habis-habisan gua sama tukang pijat. Gua kirain mau bagus lu wadonnya. Baru taunya mukanya kayak tutup jamban. Anjir. Habis aku berdobrak. Baju gua berdobrak, waduh. Kacau di mana? Pijit. Pijit ini mah. Si Jopi ngapain dong? Job! Ngapa lu? Set. Udah kayak orang gila, bocah. Woi, si bonge. Udah kayak orang waras tuh. Iya, Nge. Awak Dari mana? Habis mijit gua, Nge. Seger banget awak gua. Oh, pamflet yang di situ tuh. Di tembok. Iya, Itu. Orang jauh tempatnya, bener. Bener, Job. Buset. Gue pengen nyoba nih. Cakep banget nih. Set, Mijit, keren tuh. ini mijit. Cakep. Wah. Keren. Gue nyoba sana ya. Iya. Itu kenapa baju lu pada robek? Tadi gua ngebakar petasan, Nge. Sumbunya kecepetan, ngeblagur, pada robek badan gua. Lu sih kayak bocah baik. Gue mijit dulu, Job, ya. Ya udah sana. Ah, basa basi lo. Ay, sebelumnya. Laki-laki hidung belang. Gue bilang kan ya lo, bini lu lo. Ya tuh bener gue mah, gue bilang kan gue mah. Rasain ya lo. Nih, Iya, di sini Bang. bener tempat mijit. Iya, Bang. Pemijit. Iya nih, aduh, badan pada pegel-pegel. Barusan pelanggan saya nih, Bang, satu keluar. Beh, puas banget. Set, yang bener kan? Sampai glowing pas keluar. Ai, mana tuh? Ayo. Buset, resepsionisnya aja cakep bener. Apalagi tukang mijitnya. Ah, udah langsung nimbrah. Udah langsung nimbrah ini mah. Teh, lama banget sih, Teh. Udah lama banget pengen dipijit nih, aduh. Ah. Udah buruan nanti pegang. Buset! Laki gue kemana nih ngambil gaji datang-datang sampai sekarang gue tungguin. Ampun gue mah. Lo, Pi. Nyak-nyak bae lo. Gue lagi nungguin laki gue nih. Laki lu kemana emang? Pengen ngambil gaji katanya mau datang-datang sampai sekarang. Ngambil gaji. Lah iya. Lu barusan saprokan sama laki lu. Dia bukan ngambil gaji, no. Terus? No, dia kemarin pijat, no. Ah, lu yang bener lu. Orang ngambil gaji lu ngada-ngada aja lu. Lu kalau gak percaya, ayo gua antar yuk. Ayo, ayo. Gua ini tapi beneran ora. Beneran, gua nggak bohong sama lu. Yaudah, ayo, ayo, ayo. Sialan laki gua katanya ngambil gaji, pantesan ini gua tungguin orang. Berarti lu dibohongin dong. Iya, apa dibohongin nih berarti? Wow, seru sekali. Pasti permainannya bagus banget ini kayaknya. Nggak salah nih kemarin. Li, kapan sih gua ngebohongin lu? Di mana tempatnya, kasih tau gua, Bang? Ya udah makanya ikutin gua dulu. Ini bener nih tempatnya. Ya no, nih ada wadon lagi duduk di luar ya. Itu bener ora tempatnya. Itu tempatnya Pati Pijet, Pijet Plus. Di situ, di situ. Si Bonge lagi mijit sono. Laki gua bener di situ, Bang. Lu lihat sono dia kan ya? Iya, udah gua Yang mana? satronin dah. Haram jadah doang laki gua begitu modelnya. Ayo Bonge. Abis lu dibejak bini lu, Nge. Hampura, Nge, ya, lahir batin. Abis lu, Nge. Wah, dari mana? Kagak semoga. Aduh. Wah, yang ada awak pada ini. Jadi lu selama ini di belakang Udah. gua begini, Bang. Haram jadah doangan Nih. lu. Lu bilangnya mau ngambil gaji sama gua. Nih, kagak, Mi. Ternyata lu di sini. Bohong Lu nih. sialan Nih, lu ya. nih, nih. Lu makan tuh dadanya lu. Oi, keluar. Ini di dalam ada orang-orang. Gua kesini lu malah di dalam pada. Oi, keluar, oi. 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 Set deh, ada apa ini rame-rame? Siapa ini? Siapa nih? Yang keluar gonggo. Lu bisa-bisanya lu ngodain laki gua. Udah lu nggak usah gara-gara begitu lu. Ntar kalau lama-lama begitu gua bakar nih tempat nih. Awas lu, liatin lu. Ih, kenapa itu wadon? Edan meren. Itu kagak kena adalah Pak Reber. Toko shop itu. Buset, ketahuan gua. Aku cabut ah. Wah, lu job lu. Emang lu gara-garanya lu. Kabur. Bonge ngaceng. Job. Oh, kagak kena lagi. Udah balu, Job. Sampai kemana juga gua uber lu.